Guayna ta gaymei tingchung, twna gaymei, gaanv gaymei guay, mi kummei Ruangmei zaat khang Ravguangc ruina meic tii king tii kiulouna, meic kaina tiguanglou bammei howpui ganv khou, Ravguangc zauzian ta daina thuanc ku e, meic guayna ni thuanc kuna bam kan e twmei hei lwm e. Akhang aram Tamenglongmei lat sa thei adiu gaymei khat nai e. Hei kiu thu aniu tuang program committee ta dungc samna than tiki, announcer rui thu 10 minutes sa ki, oja mei khou 10 minutes chang dina chau sa tiki, printing mistake de sa tuang. 20 minutes de sana, adiu gay bam tuang e. Kum tiki aniu tuang oja secretary pu khou than de tiki, last day da minute 10 daw tu haplou ti do sa da ramna, adi gay sw tuang tuang e. Mpeyna gay e. Aniu Ruangmei zaat, asei maansei ching ruh hianna, alau nunc guang dungc bammei ha, Ravguangc tuang ningting gaymei, kalun gaymei, talent gaymei azuh lianloumei tei howpui ganv khou, mpeyna meic lungning neihlamei, Ravguangc tuang thuanc kumei nai the. At the same time, lung gaymei, diu simei ni nai tuang. Kazaeng thu last 20 years, aniu nac nunc guay UPSC exam tha pat ta thay mak bam the. Ching ruhna kanei hianna guang dungc bammei nac guay hei, katuan ku tei ruam ngam rap ramna se. Asei guang bammei nangniw alau guay, nangniw ni kaphat ku tang makna tuai dat puni. Tingkum asui ta ka the. Tingkum azuh tang nangniw UPSC exam tha pat dat khang dai. Tingkum azuh tang nangniw pang khou ruina billionaire sa pat khang dai. Tingkum azuh tang Ruangmei nac guay ta kandih khou zauc thaymei zaat kum ta kasiamhlou khang cho twmei ta thanpui ganv khou thu, meic khang diu simei nai e. Kazaeng ruina slogan khatna thu kau chamlou khou, mi hei ai taloupui bam kathuic khou meic guayna ta karian bam tuang e, ryanra khang e, mata khatna dingthaulou khou si, kalau guay meic guayna. Kumna mi hei Ruangmei pang khou aniu rong khat sa parap tu tha, idea khat, suggestion khat tii rap e thei, uai pali twmei zaat swpui zaeng khou rui, alau nunc nangniw kin khou tho, mei kati tii kalaymei zaat sw ra khou twna mei tuang slogan hei ai tat tatpui bam khou kau bam tuang e. Kau nimei hei ngampui kam kau ralou khou, ai yes tu tha, we can sa kha. De, Ruangmei guay, yes sa tei we can, we can samei ha, chumna we can twmei hamh mak ge, with action, we can, we can sa kha ni. Come on, yes, we can. Yes, we can. One more slogan, Ruangmei twna ai sa tei swsui salou kha. Ruangmei sa tei swsui salou, kau rana kau khou, Ruangmei, swsui, Ruangmei. Thuanc ku the, dungc kailou ta pu tho. Sei tang khou ruina idea khat, suggestion khat tii tei, uai pali twmei tei nangniw zuk khou tu sa ta nina the twmei tei ai salou ni e. Aniu tuang context, taw Ruangmei lungc lungc bammei lungc ha, nangniw puipu guay, nangniw tuang officer guay, how tu how zangna bam gay the, alau nunc, nangniw dai thau tu paganv khou corruption sw dat ni hei, sw dat ru mak khe, ai salou ni e. Nangniw ta how tumei sian ruina makuat tina the. Asei nangniw IAS pat ngam mak bammei ha, how tumei sian ruina makuat tina the. Nangniw billionaire sa ngam mak bammei ha, Ravguangc hu kalanmei taanv twna nuh ni tu hamh e. Corruption swna kasiam tina mi na guay hei khat sinmei uai ni tu hamh mak ge. Hei zaeng rui alau nunc nangniw khou salou nimei hei, nangniw dai thau ta paganv khou tho, no means no na sa o. Corruption tei thu nuhmei sa tei nuhmei twna sa la tho twna ai kadilou ni tuang e. Lanmei taanv de twmei tei lanmei taanv de. Nang khang na ningmei taanv, selfishness twmei tei thu nuh mak ge sa tei nuh mak ge twna sa la tho. Kummei thei nangniw kin khou ni kalai ni tu hamh mak ge twmei tei alau nunc ta ai ranvna salou ni e. Asei nangniw puipu guay, Ruangmei nam guay twpui zaeng rui case sw bam tuang, Ruangmei officer guay twpui zaeng rui how tu how zang bam tuang, Ruangmei kandih taanv taanvmei guay kakhang kakhang na ningna twpui zaeng rui how tu bam tuang. Alau nunc nangniw dai thau mak khou nangniw mei tei lay kaluai tang dai. Asei guangna sw bammei guay hei, hei zaeng khou rui alau nunc nangniw khou kadilou ni e. Nangniw dai thau ta mak khou thu kalai lat thu de. Nangniw kalai mak ge thei, taw kumcna nangniw ni kalai thay makna lungc bam puni twmei tei nangniw khou ai ranvna salou ni tuang e. Talou pui bam kathui khou sa bam tuang e. Ruangmei ta Ravguangc ruina nzian e twna sa bammei hei, kalam kanei kathumh aniu khang evidence nai e. Haipou Jadonang, 1920s gay khou, Britishmei kummei ruina katuang guangcdic naina sin bammei ganv khou, Aomei nunc, Tangkhulmei nunc, Khasimei, Mizomei nunc guay, ramh khat sin thay makna sw bammei ganv khou hei, Ruangmei na Jadonang twmei hei Britishmei pu ta he, nang ni nang tuang pigup gup e the ai ni gup nuh de. Nang tuang kuan tuang e the ai ni tuang nuh de. Nang tuang riphian nai de, atuang ni riphian nai de twna sa ngammei Ruangmei na sa pat bammei ha, tap tammei ra Ruangmei khang Ravguangc rui tiiloumei tuang ningting ngam nai e twmei tei alau nunc guay nangniw ni thaylouna bam o. Kumna Haipei Rani Gaidinliu, kamei kahak ni asei hei North East khou tumei pang khou chakhwang swliang bammei hei aniu Ruangmei na the. Kummei ki katow kana nunc, asei tabui zaeng khou ruina aniu pupouc nunc guay tuang gaymei chaeng tei lay tang ngam makna bam tuang cho twmei tei alau nunc nangniw ranvna kathay lan tho. Asei hei mi kandih khou guangna bammei alau nunc tuang talent, kaniw tuang intelligent, kaniw khou nai bammei tuang possibilities tei zauc pui ganv khou thu sarin pi ngam. Secular world ruina sa e human possibilities twna. Maansei khat khou tang taanc pat ngammei naimei ngam hei charin pi ngam nai e. Kummei ki asei Ruangmei na guay, tabui zaeng ruina nangniw ganv khat khou sarin pi ngam tei realize sw ngam makna bam tuang cho? Scientist rui sa e, 20% na di hei taw brain sinsw bammei hei di sw chui the tw bammei zuk kha. Bible rui sa e, to the fullness of Christ. Poubauhmei Jisu Khrista tuang hiangrian nganvna tang khang maansei khat khat khou tei sarin pi ngam tiilou the. Kummei ki mei ngam tei realize sw ngam makna bammei hei Ruangmei zat the. Realize sw ngam makna bammei Ruangmei zat the. Hei zaeng khou ruina, aniu ganv khat ganv khat taw alau nunc kamik pou turulouna bammei guay ti hei sarin pi ngam, Khrista hiangrian nganvna gay tangmei, ngam tangmei na kasiam khou tu thei aniu hei charin pi ram kasiam kasiam khang nai e. Mei kasiam nimei thiak hei aniu milestone nai khang kage nai e. Milestone tw bammei hei asei Tamenglong khou ruina Imphal ta nimei hei, Tamenglong khou lou thuan khwang chanei khou rui ta thau laki Imphal khwang panguh khou kai tang khang twna ta thau pi ganv khou milestone hei Chiuluan khou khwang zu khou patang pi tei, Sengrung khou khwang zu khou kai tang pi tei, Longchum khou khwang zu khou patang pi tei, Longmai khou khwang zu khou tang pi tei, Korlen khou zu khou tang pi tei, kummei ti thei Imphal hei khwang zu khou tang puni twmei ta milestone twna sa e mei rammei lo. Aniu khou milestone thu nai de, kummei ki Ruangmei zat khou gat bammei ha, kanei miserably fail sw bammei Ruangmei zat ha. Mei khou tabui cho tiki, ai Tamenglong khou ruina Imphal tang khang thu tam bam de. UPSC exam tha panina bam de, Ruangmei na guay. IAS tha panina bam de, Ruangmei na guay hei professor sw ni bam de, sw ni mari pat dik. Goal nai e, vision nai bam de. Kummei ki, aniu tuang milestone ha, with timing and quality check, mi hei miserably fail sw bam de Ruangmei guay. Samei kaba thu, asei Tamenglong khou ruina Imphal kai ta nimei ha, ai Sengrung kai tang pi ganv khou khwang zu khou Sengrung tang pi sa tu twmei ta milestone tei with timing check sw pi ta e tw pi la. Khou ruina Noney kai tang pi ganv khou ai khwang zu khou tang pi ta cho twmei tei check sw pi ta e. Kummei thei khwang panguh khou nang Imphal tang puni. Tiki asei hei mei khou tu kum sw khang, asei alau nunc ta kasiam nimei hei with milestone, timing and quality check, mei kathumh ruina alau nunc ta kasiam khang kage nai e. Class 1 ku pi ganv khou mi alau hei tabui ram thay thay bo twmei check sw. Milestone tu nai the, class 1, 2, 5, 10, milestone naina ku bam de. Kummei ki, mi tuang class tei ku tang pi ganv khou mei na hei IAS tha pat khou sai di thu, mei ram thay thay pi tei twmei tei timing and quality ta thu check swlou mak khe. Check swlou makmei hei private school kapwm, kapui kapu kapwm, Ruangmei gandai kapwm tuang ram suai an the. Asei hei, aniu tuang DC exam tha guat khou rui tipi zaeng khou rui UPSC exam tha pat tuang. Kazaeng thu kamei rui kuna bammei tuang ta milestone with timing and quality check ta ensure sw tina chi. Class 10 ku tang pi ganv khou class 10 ruina thay nimei zu tei thay tina chi. Mei kumna sw ku tei graduate luai rap, UPSC exam tha rap, tha duak, tha duak bam mak tuang de aniu na guay. Mei kumna check sw ku twmei thei, kaniw hei MBA luai rap, billionaire, millionaire sw kan tuang de aniu na guay ne. Kaniw rui ta ni mei guay tu guang tang bam kani tuang de. Kummei chu tiki, kakum le, kaganv le, milestone khou tei, with timing. Football hei international player sw ni tei, tingkum pangu khou kamei rui thay nimei zaeng zu tu ti thay ni tuang the plat si. Tingkum aru khou kamei rui thay nimei zu tu ti thay ni tuang the plat si. Tingkum aru na kanei khou kamei rui thay nimei zu tu ti thay ni tuang the plat si. Ruangmei guay khat ti check swlou mak tuangmei ta. Football, international football player tu sw ni tuang. Tingkum ruhna pangu tang pui ganv khou tabui tuang player sw bam pi ta tha, international player sw ni ni thu, twmei ti thu check swlou mak tuang. Mei twn the, aniu rui fail sw bam hei. Kummei ti thu aniu tuang school, aniu puipu guay, na guay ta tabui ram kasiam, aniu kasiam bam tuang cho twmei tei, aniu check sin khang nai e. Mei kumna kasiam nimei hei, critical analysis sw lana, aniu tuang theory of change nai khang kage nai e. Theory of change tw bammei hei, asei hei, taanv khat taanv rap, output khat pat puni. Mei tuang output tw ruina, use of output twna katuang impact khat ti dat puni, mei tang tei outcome twna khat nai puni, mei tang impact twna nai puni. Taanna bammei taanv kapwm, asei hei Children Festival sw bam the. This is an activity. Mei Children Festival luai pui ganv khou kapham patlou dat ri tha. Follow up mak khang. Use of output tabui, outcome tabui, impact tabui. Strict follow up swmei tha. Mu dat ngam kan de. Children Festival sw bammei tuang guay ha. Ruangmei khou fail sw bammei hei mei twn the. Aniu tuang theory of change mak ge. Follow up sw mak ge. Salou guan rap, taanv rap, kapham phailou rap, kapham phailou rap bam tuang e. Aniu hei. Hei zaeng ruina, na guay ta kasiammei hei sei tang thu. Duina ai sa khamlou nimei hei. For example, career lam khou sw pui ganv khou. Number one, career exploration sw kho. Mei career exploration swmei twmei ha. Kandih khou naimei kapwm dinc taklou rey khou plat, number one. America khou tabui ta nai bo, Europe khou tabui ta nai bo, Japan khou tabui ta nai bo, Delhi khou, Mumbai khou, India khou, Manipur government khou, Tamenglong khou tabui ta ta nuh bo. Kapwm tei sa dut twna sak taklou rey khou, number one. Number two khou ruina, mei taanv guay tei tihowlou pi tang. Nang na ana guay hei tabui intelligent nai bo. Tau hei multiple intelligence tuang philosopher nunc rui saloumei pang khou, Howard Gardner twmei pu ruina saloumei hei multiple intelligence pang khou tei tachat nai. Mei intelligent ta, thow ruina ana rui tabui intelligent nai bo. Kamei mei tuang intelligent nai e tui thei, mei taanv ta nuh e, mei taanv ta nuh e, mei taanv ta nuh e twmei ta sa takloumei hei number two. Number three khou ruina counsellor nunc nai e. Mei nunc tei tei kaw la twna, ana hei mei tuang intelligent khou nai sang tha twmei ta confirm sw o. Mei tang khou thukliangmei khat, Ruangmei guay rui miss sw bammei ha, mentorship. Sei aniu alau nunc pang khou class two, three ku bammei na nunc guay ha, multiple intelligent nai thena detect sw so, for example. Mi na ti ha, IAS ti tha nimei, UPSC exam ti tha nimei ha, mentorship kage nai. Hapta pum, nang asei hei mi hapta guay history pou de. Okay, next week, Saturday guangna tho, sei hei nang politics lam khou kathay u de. Okay, next week guangna tho, sei hei India khou nai bammei, international khou nai bammei actors guay lam khou pou de. Okay, next week, tau hei intelligent IQ test swmei lam kathay u de twna mentorship swlou khang kage nai. Mei tei, mei padeih hei follow sw khang. First, career exploration. Second, intelligent check. Third, counselling ruina confirm swlou khang katuang intelligent le talent tei. Fourth, mentorship swlou khang. Mentorship very, very important. Baanv tiang zay lana mei sw thok, mei sw thok, mei sw thok, mei sw thok, sw ta, sw mai, sw ta, sw mai twna mentorship tii pui ganv khou mi na guay hei dai thau pui ganv khou suai tu hamh e, khat se mi sw tu hamh e, kazaeng tu Ravguangc namdam khou ruina kaniw lun gay e, kaniw ningting gay e. Kaniw khou pumtan nai de. Miserably fail sw bammei kaba tu mentorship tau samei tei step by step aniu rui taan nimei thau tei taan ti mak nai e. Hei zaeng khou rui alau nunc guay, asei Ruangmei guay nina, lagei lalungna sana puna kaplui kapliat kap tianna bammei, nang pui nang pu government uza sw lana taan taan mana corruption swna nangniw ta makuanna bammei thiak. Government officer guay how tuna bammei thiak. Nang pui nang pu chairman, secretary sw lana nam khou how tuna bammei thiak. Kapum ganv kei thu. Taanv chang taanv si taanv tho. Nang tuang ningting, nang tuang skill paan nang kandih kasiam khang sw tho. Meic guayna dungcna kau ta ra khou tau kham ba khou, meic guay sa bammei guay hei taanv panuh kha. Taanv chang taanv si taanv da nimei alau nunc. Yes. Kau la dar khou, yes. Yes. Ruangmei. Sw chui e, Ruangmei. Ruangmei. Thuanc ku the.